Ji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hás gorí Arkanor foranaci maa boin ól, murubbi hózarat ól, ulamaye keram ókkol, juwan bái bondú ókkol, zeggún ki talibe elom ókkol asó, tarár motorfóttu lakó kuçó salam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ehón zodi hás gorí jane dile muhábbot goróinna nojuwan fuain ókkol ziín niki asé, jane dile muhábbot goré de Arkanor zominot ziín niki nojuwan fuain asé, híinoré bafmattú de hoó no uro foicá hátot za. Kiyá? Manúic íbaye buzé de e duniyainnán fana ói zaibói goi. Allah Gofurur Rahim e duniyainnán emtehanolla raikké de. Kiyólla? Allar kudurotor nezamottún Hozorot baf Adom alaihissalamor de hoçó híanttú dóriyóre ahéri nobi foijjonto ki hoiyé? Sirif Allar ebadot goittó hoiyé, Allar cúkuriya zahér goittó hoiyé. Toi héndilla óile ar ziín niki Rohingyar bútore fuain ókkol asé, Rohingyar fuain ókkol, toi etará yó hámic kom zetará niki Allar foroz edde nobi korim sallallahu alaihi wasallamor sunnotore siné, etará hámic kom, hámic kom Allah nizor jan mal beggún kurban gorí dé laibo. Mogor ziín niki Allar hañsé jan kurban goittó saá, taráttu mal ó no táke. Kiyólla hoilé tará duniyar maloré fosón no goré de tolla. Tará duniyaré fosón no goré. Ehón zaiyóre zibá niki duniyaré fosón no goré de híba duniyar nezamor muúntun bíkari dile lagibo. Íbaré maincé bíkari hoibó. Kobi kobi thaim mazé íbaré bíkari hoibó. Hétolla Arkanor zominor mazé zetaráttu niki mal sompotti asé, hétararé jihad goittó hoilé tará jihad no goríbo. Kiyá? Tará Allar muhábbot ki de hénnan tará dilor mazé nái. Entólla onotará bout bout ulamaye keram ókkol asé, talibe elom ókkol asé, taráttu kissú kissú thaimor mazé duniyar muhábbot aái zagói, malor muhábbot aái zagói, endilla janor muhábbot aái zagói, endilla kobi kobi thaimor mazé nizor bibi bacca ókkolor fuzi endilla muhábbot aái zagói. Toi hétolla bóliyóre hétara diloré Allar torof loi zaitó taráttu beca beci muckil, beca beci kothin. Entólla zaiyóre onotará ulamaye keram ókkol zaiyóre fusár loi rosó goi. One de uggúa de ulamaye boinno, uggúa de mani kenen gole muhaddis sáb boinno, one hádis ó foijjó, endilla Buhári ó foijjó, Buhári foráiyo, bawujud yó onor dilor mazé Allar muhábbot kút kút borabor ekla nái. Aijja onottú zodi e zobin yíanor mazé hañçodde, e zobin ennán ó, zobin ennán Arkan zobin lore lagaiya no, yían ekkán de Allar mani kudurotor nezamor mazé hábar mazé dur de ekkán zobin. Mogor lekin Allah Gofurur Rahim e zobin yíanore hodukkún gravity diyé de hísafe, toi manúic e zobin yíanor mazé tíai farer, ennán ekkán Allar nezamor ekkán kudurot. Toi ehón zaiyóre ulamaye keram ókkolore fusár loicó goi. Tará ki hoibó de héen hoilé mani, há, ói, mottún muhábbot lager, mui keéngorí mor zinda jan ekkán mui keéngorí dehálaim. Mogor lekin Allah Gofurur Rahim onor zinda jan loi zaibói goi de héen onottún keén óibo? Kiyá? One ete afsus goríba, motor uttú de afsus goríba, mogor lekin onolla beggúne afsus goríbo. Kiyá? Hár uggúa insán zodi duniyattún zargói hoilé beggúne afsus goré. Yián afsus gorón sa, yiánor motolob or mani óilde keén hoilé, hár uggúa insánore sobok cíkaibálla. Yá yó só, Arkanor zominor mazé onotará eéngorí guzoror, sáhaba keram ókkolor jahátor hotá fúnile onotaráttu sukór faní zagói. Mogor lekin Allah Gofurur Rahim hoódde ki eén hoilé, sáhaba ókkole goijjíl de thaimor mazé ekkán ekkán sóob faiyé de, tuáñra ahéri nobir ummotor ummot ókkol, nobir ummot ókkol, onotará zodi goró de héndilla óile, onotará ekkánor mazé dóriya doccán doccán sóob ókkol faiba. Iín ki Arkanor zominor ziín niki fara farar mazé, mani óiyore, dhoóñr óiye de, háiyore, niyamot háiyore, dhoóñr óiye de, iínottú ki akól solim nái de né? Buzíbar asé. Mogor etodin baade bi onotará salor mazé tuli sali faror, kular mazé tuli zari faror. Hare? Yáte ki nizor feçor fuzi ók, yáte ki egana uccí ók, yáte ki górwali ók, yáte ki asfaror ziín niki mani héndilla bái bondú ók, yáte ki farailla ók, yáte ki oinno fara ók, yáte ki hás gorí Arkanor zominor hár uggúa bacinda ók. Yá kulat tuliyó zari sór, salot tuliyó sali sór. Toi zibá niki gom asé, ibá behétor sáñte mani goliyóre aizar goi, zibá niki dán asé, ibá ottú ottún bacir. Yahá zokké mani keén goilé, mani Soilor mazé zodi dán asé, en goille íba ze faát diye, en goille galot foijjé, en goille onotarattún mani bát háiye de, yiánor de cúkuriya adai no goríba. Dán híbar guccé. Yá yó Arkanor zominor mazé ziín niki Bangladeci maa boin ókkol asó, onotarattú ki akól usul ki furai giyé né? Mogor osó ze onotara dile dile ze akól usul furai giyé de endilla óile, onotara munafiki cokolor mazé fori giyé. Kiyá? Allar diya niyamot háiyum, Allar mani ebadot gorá fán goijjum. Añáttu mone hoilé goijjum de, mone no goijjum. Mone hoilé kafer ói zaiyum bengó. Kissú kissú maincé hoódde asé endilla. Kiyá onotarare eto motto kiyá jehátor hotá kiyá buzá kiyá fore? Wallahi, nobi hijrot goijjé, nobi dubara aiyóre Mokkar zominore fata goijjé. Tó añára hijrot goijjí re, tó añára wafes zaiyóre hé no farir né? Keéngorí faribó? Onotarár fuain de bidecór mazé dura de félaiyo. Onotarár fuain bidecór mazé aigiyói goi. Onotarár fuain bidecór mazé aiyóre thíkana loi félaiye. Kiyá? Ehón onotará Allattún magó de no fucá. Beggúne binna sorok, hazina ók, fuaindor uore usila. Allaye onotaráre beca beci dibó. Zendilla niki kafer ókkole duniyar mazé sompotti diye ehón. Kiyá? Kafere buzedde keén hoilé, ennan duniya, e duniya ennan kaferolla jonnot. Tó ziín niki onotarár fuain ókkol bidecór mazé asé, iín onotarálla jonnot. Kiyá? Asanor sáte magi faro de no ni? Mogor de feçáibar cómot de Allar uore borosa gorí de feçáile, mor fuar ekká moot no hon hoiré. Allah hoódde ki mor bonda bondiye, toba astagfirullah, hodukkún toba astagfirullah bolor. Age gura táite guná goijjé, eçe hoicca táite guná goijjé, endilla guná goijjé, héçe goijjé, eén goijjé, héen goijjé, ín beggún ebbe toba mazé maf gorí felaile. Allah hoódde ki toba gorí felaile Allah gunáre maf gorí dóinna asé. Toi ehón zotto nizor fuain zotto no aiyé zotto giyé, ó fut, tor fucá hode jahátor mazé hode, hín hode jahátor de no. Thík no, onotara hotá to ciri ókkol goró. Hín jahátor de no, hode. Jahát hode hín hoçé ówa foribo. Hode Mokkar huddutor bútore hode maincé maramari de dibar hode ki jahát. Arkanor zominor talibe elom ókkol, ulamaye keram ókkol, muhaddis ókkol, onotarár Buhári mazé héndilla aiyé de fán lager motó, íba de onotarár Buhári. Híba ziín niki boro boro héndilla mani Allar oli ókkole lekí de kitabor muhaddis hínor mazé táile yó onotará íba no hoiba. Onotará goi ehón noya zobanar mazé, 2025 or mazé goi kúlo de hádis, híyor mazé asé zait fare. Keén? Mokkar de Modinar, Modinar de mani Mokkar huddutor bútore maramari de dibar hode ki jahát? Híyar baade asé honó jahát no. Kiyá? Arkanor zomin óde Mokkar huddutor bútore baáre to. Héndilla óile éçe jahát óibo né? Jahát óibo fán lager né? No óibo. Étolla onotará no goró deri. Kiyá? Kiyólla goríba? Onotará de Arkanor zominor noiya musolman boinno de manúic. Ín buzái buzái keén táa fore. Zaiso Afganistanor nojuwan fuaindor muúntun. Há, fañs ottó no aiccé tákim. وقالت اليهود ليست النصارى re añára zominor mazé tákito no diyum. Há, ói, fura hándan cóhid gorí felaiyum. وقالت اليهود ليست النصارى re añára zominor mazé tákito no diyum. Kiyá? Ennan Allar faisala, nizor rotonolla nize jan kurban gorón sa. Tará Allar faisala no maner. Tó añárattún ICC r faisala re mana foribo. Kiyá? Añárar ze, añára Ruáingga maa boin, Andang Kullung, Basara, Merulla, Hái, Curata, Mondung, Foira Bazar, Boli Bazar, Cáh Bazar, beggúnor manúicoré maa bafe añárar boiyaror zonom diyé de tolla. Añárattú zobin de nái. Allah Kuranor mazé hoódde ki, Nobi Korim sallallahu alaihi wasallamor hádisor mazé hoódde ki, nizor zobinolla nize ki goró, defa goró, engor. Yián imanor toksar aiyér engor. Ennan gairoti mosala engor. Mogor ótara de begairot. Kiyá hábar roz, hábar rozottún zonom óiye de hísafe, añára hábar roz zonom óiye de, añárattún gór bari nái. Añára boiyarot dile insán. Honíkkare honíkke no dekí. Hétolla aijja hát hoiyá na forok goi no faridde. En hén uggún insán asé de, Mokgar húddudor bútore táiyore gibot gorér. Mogor manúic ziín niki añárar ulamaye keram ókkol asé, onotarare hoó zadde hás gorí. Onotará beca beci modarasa, folana, dosana, omuk, somuk, hín beggún kúli felaiyó. Mani yahá tok de keén hoilé bazar banaiyé fán ói giyé goi. Modarasa banaité banaité. Mogor lekin jihador tobiyot nái. Kiyá? Houwá jihadi fuain toiyari gorí faijjé modarasar bútottún. Ó munafek hune no goríbo. Honnín, ziín niki ehón keóma dekóra, añár fua English forer, math forer, English hotá hoór, English fonná forer. Wallahi, maa bafe mani borai goríyore, ennan hoói no faredde, añár fua English fori fori jonnotot zaibo. Yián hoói no faredde. Mogor lekin zaile fare, kiyólla hoilé English koum uggúa zodi iman ainné hoilé íba jonnotot no zaibo buli hotá asé né? Mogor ehón añárar maa bafor báfa uldhó giyé. Hétolla Arkanor zominor mazé ze fuain niki elómore English foijjé Allar torof no foré, Bormis foijjé Allar torof no foré, mogor Bormis foijjé Borma koume zendilla estemal goré híkka mazé táigiyói mahól. Ya English koume zendilla lenda huda gorí sole tarár mahól endilla lenda huda dile óigiyói. Hétara ín kobul goríbo ná Allaye? Ar ziín niki muháddesa ókkol asé onotará, ena onotarár ekkán hók. Mogor lekin onotará no goríba. Kiyá? Onotará hoitó sódde keén hoilé, ziín niki muháddesa ókkol asé hás gorí muten sáb, muháddes sáb. Ar moulovi sábor hotá no hoómor. Onotará mani ekkuare fáisala gorí félo. Ín mani Mokkar húddutor baár kúla asé, honó jihad no. Ín kotele am, hén hoói de félo. Ar kiyólla hoilé ziín niki am manúic asé, hétara mani ziyán foran asé, yián loi rot asé, bol asé, yián loire zai, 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 áñçi, áñçi zai, zai ore. Ó Mokkar húddutor bútore zai ore, Mokkar húddutor, mani thiañr geñça asé de, yián nanga sibi dóri boi táibo. Kiyólla hoilé aijja Mokkar húddutor bútore kafer goríle ki gorí fare hon, jihad gorí fare hon. Kiyá ziyán niki Arkan asé, yián de Mokkar húddutor baár kúle, jihad goríba né? Onotaráttun ICC kúrtor fáisala boi táa foribó. Los Angeles or mazé miting gorédde hín boi táa foribó. Uite boi táa foribó. Kissú kissú hoóde ki Mok bagi hoóde íba hoóde añárálla nauzubillah hoóde keén hoilé añára jan basoinna en hoór. Allah jan basoinna no bóle. Hétolla hoitó sádde keén hoilé onotará zeto fissá mariba, Allaye héto onotarálla jahel ókkol foida gorí dé félaibo. Mogor jahel íba onor egana mot, onor egana boni aibó, onor koum boni aibó, onor nosol boni aibó. Onoré tobá gorí félaibo, onor fura hándanre tobá gorí félaibo. Tó tobá ói giyé hoilé ar zaibar rasta asé né? Duniyait tó zaibar rasta nái, endilla ahératot nái zaibar rasta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.